Пӗр вырӑнтан тепӗр ҫӗре пурӑнма куҫнине ҫирӗплетмелли йӗрке улшӑннӑ. Паспорт тутарас тенӗ чухне те ҫӗнӗлӗхсене шута илмелле. Вӗсемпе тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. Кӑҫал ачана лагере яма путевка туянсан пӗр пайне каялла тавӑрса парассин йӗркине ҫирӗплетнӗ. Ҫак йышӑну ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен вӑя кӗрет. Путевка укҫине тӳленӗ хыҫҫӑн 5 ӗҫ кунӗнче тӑкакӑн 50 процентне каялла тавӑрса параҫҫӗ. Кунта пӗр самант пур. Пӗр путевкӑшӑн тӳленӗ укҫи 20 пин тенкӗрен ытла пулмалла мар. Хаклӑрах пулсан путевкӑн ҫур суммине каялла памаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех туристсен ҫул ҫӳревӗн пӗр пайӗшӗн те компенсаци параҫҫӗ. Кунта та хӑйӗн йӗрки пур. Ачасен сыватмалли тата канмалли организаци пӗрлӗхлӗ реестрта пулмалла. Ҫакӑн евӗр кану вырӑнӗнче ачана вырнаҫтарсан ҫеҫ тӗрев укҫине илме пулать. Паллах, путевкӑшӑн укҫана авӑн уйӑхӗн 15-мӗшчен Мир Раҫҫей карттинчен куҫарса янине те шута илеҫҫӗ. Паспорт илекенсем тӗлӗшпе те ҫӗнӗлӗхсем пур. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хушӑвӗпе паспорт панӑ чухне малашне ҫынсене ҫӗршыв Конституцине пичетленӗ брошюра парнелӗҫ. Раҫҫей паспортне пӗрремӗш хут илекенсене ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Конституци экземплярне те пама пуҫлӗҫ. Ку йышӑну 14 ҫулти ачасене пырса тивет. Ҫавӑн пекех паспортпа ку документа Раҫҫей гражданствине илекен ют ҫӗршыв ҫыннисене те парӗҫ. Пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна пурӑнма куҫнӑ вӑхӑтра регистраци учетӗнчен тухнӑ чухне ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Ҫынсем хулара е районта регистрацие тӑмалли органа хӑйсем суйласа илме пултараҫҫӗ. Пропискӑна тӑрас тесен халӗ регистрациленмелли вырӑна пӗр хутчен пырса кайни те ҫителӗклӗ. Паспортра регистраци тунине паллӑ лартнӑ чухне. Ҫак майпа патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ ыйтса ҫырсан усӑ курма пулать. Ҫул ҫитмен ачасем ашшӗ е амӑшӗ регистрациленнӗ вырӑнта тӳрех вӗсемпе пӗрле ҫырӑнаҫҫӗ.